Hello everybody, welcome to my Learning English channel today. So today's lesson, I'm going to show you how to say the English alphabet by my mother tongue language. Ok, nyob zoo cov phooj ywg yom. Hnub no kuv zoo siab rov qab los qhia peb kawm txog ntawm lus Askiv. Es hnub no peb los kawm txog ntawm the alphabet. Ces peb tseem nkag siab tias alphabet ntawm no nws yog dab tsi na yom. Alphabet ntawm no nws qhia txog hais tias tus niam ntawv lossis cov niam ntawv lossis bảng chữ cái nyob rau hauv English no yom. Ces hnub no kuv los qhia peb txog ntawm tias nej yuav nyeem li cas nej thiaj paub nyeem cov niam ntawv no thiab dhau mus rau qhov ntawd qhia nej txoj kev sib txawv na yom, sib txawv nws tsis zoo ib yam nyob rau hauv the alphabet ntawm no yom. Ces ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv xav los nyeem ib lwm ua ntej. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ces nyob rau hauv the alphabet ntawm no nws muaj 26 tus thawj txwm na yom. Thiab nyob rau hauv ib tug thawj txwm no nws yuav nyeem tsis sib thooj. Ces ua ntej tshaj plaws peb yuav nyeem tau cov thawj txwm ntawm no yom, ces peb saib nyob rau ntawm daim npam no na, kuv twb sau ob kab ntawm no yom, ib kab loj thiab ib kab me, kab me qab ntawm no hais tias bảng phiên âm na yom, bảng phiên âm no txhais tau tias yog cov uas yuav qhia peb nyeem cov thawj txwm loj saum no yom. Ces kab me me qab no yog kab uas yuav qhia peb nyeem lub saum no, lub ntawm no yuav qhia peb nyeem lub saum no. Ces txhais tau tias txawm koj tsis paub lus Meskas, koj tsis paub lus Askiv los koj saib rau qab no ces koj yeej txawj nyeem lub saum no na, zoo nkaus li peb lus Vietnam lossis lus Hmoob tias A, A no ces peb muaj lub A no thiab lub B no yom, ces tias E, B, E, B no yom, E, B, B no, ces yeej B na. Ces peb saib rau kab hauv qab ntawm no thiab peb nyeem saum no. Thaum peb nyeem no ntau lawm na yom, ces peb cia li nco rau peb lub hlwb tias, o, lub A ntawm no na yog A, A. Ces lub sij hawm no txog nej zeeg na, nej zeeg nyeem raws kuv, kuv nyeem ntej nej nyeem raws qab. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, ces tas lawm. Tab sis nyob rau hauv no nws muaj tej qhov me me uas peb pheej yuam kev na yom, ces peb tsum ceev faj, ceev faj ob thov txim ntau ntawm no kuv sau tsis tshua zoo. Peb tsum ceev faj nyob rau hauv cov thawj txwm ntawm no yom, xws li lub A thiab lub I ntawm no yom. Peb nco qab ntsoov tias nyob rau hauv qhov no, lub I ntawm no, nws nyeem hais tias I, I, ho lub tom no nws nyeem tias A, A, nws sib txawv na, A và I. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau qhov tus N no yom, tus M thiab tus N no yom. Nyob rau tus M ntawm no peb yuav tsum kaw peb lub qhov ncauj thaum peb nyeem tas na yom, thiab M, M, tus N no peb nyeem tias N. Ok, tsis kaw qhov ncauj na yom. Kuv hais tias nyob rau qhov no, nyob rau peb cov Hmoob peb nyeem lus, peb hais lus Vietnam na yom, peb hais lus Nyab Laj na yom, ces peb yeej yuam kev qhov no tas tus na. Vim rau qhov thaum peb nyeem tias em ơi, peb tsis nyeem tias em ơi, peb en ơi. Ok, tsis kaw qhov ncauj ces sib txawv na yom. Tej qho me me peb tsum tau ceev faj. Thiab nyob rau hauv tus, ok, ntawm no, tus X, tus S thiab tus X ntawm no yom. Nyob rau tus S no, nej saib na, nws muaj lub E thiab S ntawm no xwb, tab sis dhau mus rau tom tus X ntawm no yom, nws muaj chữ K nyob qab no na, chữ K no na. Ces chữ K ntawm no yom, peb tsuas nyeem tias X, X. Nws txawv li tus S, X, X. Thiab dhau mus rau saum, ok, nco ntawm tus G no na. Zoo nkaus li tias lub ntsiag na, zoo nkaus li peb ntawv Hmoob kuv twb sau rau qab no na, zoo nkaus li tias sib ntsib no yom, sib ntsib. Lub ntsiag nws yeej nyeem zoo nkaus li peb ntawv Hmoob tias ntsiag, ntsiag, ntsib, ntsiag, ntsib, i, ntsiag, i, ntsib. Tab sis peb tsis txhob yuam kev rau ntawv Hmoob ntawm qhov lub tias lub ntxawg no yom, lub ntxawg no tias ntxim hlub na, thaum peb hais lub ntxawg no peb tsum ib luag zog rau qhov tias lub ntxawg no nws tus ntxawg nyiaj na sib txawv rau qhov tus lub ntsawg thiab lub ntxawg no sib txawv na. Peb nco qab ntsoov ntawd yog nyob rau lus Hmoob xwb, kom peb tsis txhob yuam kev nyob rau hauv ob tug niam ntawv ntawm no. Ces nco qab ntsoov tias ntawm no yog ntsawg, ntsib, thiab ntawm tus ending sound ntawm no, nyob rau hauv tus H ntawm no nws txawv tus A ntawm no. Nyob rau H ntawm no, nej nco qab ntsoov tias nws muaj tus T thiab tus X ntev ntev ntawm no na, X ntev ntev ntawm no. Ces thaum nej nyeem lub H no nej tsum ua nej qhov ncauj zoo na, H, yuav tsum muaj pa tawm yus lub txoj pa tuaj, H, H na yom. Sib txawv ob lub ntawm no, lub no tsis muaj tus ch, tab sis lub no muaj tus ch na yom. Ok, dhau mus rau ntawm tus A ntawm no, peb nco qab ntsoov tias nyob rau tus A ntawm no thiab tus A no, vim rau qhov tias peb lus Hmoob thiab lus Viaj Nam ces peb yeej nyeem tus A ntawm no hu tias A, tab sis thaum peb dhau mus rau hauv lus Askiv na yom, ces tus A no yom nws cia li yog tus R lawm, nws tsis yog tus A lawm, nws tus R na. Ces peb tsum ceev faj tej qhov me me li no thiab. Thiab ib qho me ntawm no na yom, tus E thiab tus I no yom. Nyob rau hauv lus Hmoob lossis lus Viaj Nam ces peb kawm tus I no no yog I xwb na. Tab sis nyob rau lus Askiv ces tus E no ho yog tus E thiab. Ces peb tsum ceev faj thaum lawv hais na yom, lawv nyeem na yom, ces peb tsum ceev faj tias ok, nyob rau lus Askiv tus I ntawm no nws tsis yog tus I rau hauv, nws tus I ntawm no yog tus I nyob rau hauv lus Hmoob lossis lus Viaj Nam na yom. Tab sis tus E ntawm no nws tsis yog tus E nyob rau lus Hmoob lus Viaj Nam, tab sis nws yog tus E na yom. Ok, ces zoo nkaus li ntawd. Thaum kawg ntawm zaj video no no ces kuv xav kom peb nyeem kom tau cov thawj txwm nyob rau hauv no yom. Nco qab ntsoov tias thaum peb nyeem tau cov thawj txwm no lawm peb yeej nyeem tau li 50% los 50% nyob rau hauv lus Askiv. Xws li peb twb pom hate, kuv sau ib qho ví dụ no yom. Ok. Ces xws li peb twb pom rov qab ntawd no no yom, thaum peb txawj nyeem cov niam ntawv nyob rau no lawm, ces Ces peb twb yeej txaj nyiam kab ntawd no no yog hais tias I no ces tias kuv no yog, hate no tias ntxub na, ntxub yam dab tsi, ntxub leej twg, ntxub ib yam tsiaj dab tsi. Cat no no yog tias tus miv na yom. Nyob rau peb lub neej Hmoob nyob pem toj siab ces miv yeej ib txwm nyob qhov tshauv na yom. Miv pheej nyob qhov tshauv ces miv tso quav rau tej ntug cub na yom, ua rau peb tsis nyiam thaum peb sawv mus ua tshais lossis peb mus ua zaub ua mov noj peb txhom raug na yom, peb tsis nyiam. Ces txhais tias I hate cat na yom. Nej twb pom tias I no ces yeej sau li lub I no, I hate, lub I no yom, A, A, hate, hate, a cat. Tab sis nyob rau ntawm no, nyob rau lub ntawm no kuv yuav qhia peb tias vim li cas thiaj nyeem txawv li no. Tab sis kuv yuav qhia rau zaj sai sai tom ntej no na, nyob rau hnub Saturday, hnub thwv npais na yom. Kuv yuav qhia peb nyob rau ntawm tias vim li cas peb ho nyeem ua cat los tsis yog Kate no yom. Rau qhov tias peb pom tias lub ntawm no yog lub E, zoo nkaus lub E ntxeev liaj lossis ob lub E ua ke no yom. Tab sis nws ho tsis ua A no yom. Tiam sis qhov ntawm no kuv yuav qhia peb nyob rau hnub Saturday lossis hnub xya tom ntej no. Ok, ces peb los nyeem dua lwm na yom. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, ib zaug no nej nyeem na, nej nyeem kuv taw tim no na, kuv taw lub twg ces nej nyeem li ntawd na yom. Ok, ces hnub no peb zaj uas peb yuav kawm hnub no nws los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias peb txhua tus peb yuav nyeem tau thiab peb yuav nco tau rau peb lub hlwb nyob rau lwm zaug lossis nyob rau tsis kawm ntawv peb yuav tsum siv cov no txhua txhua hnub. Ib hnub ntawd nej yuav tsum siv li os 10 feeb lossis 15 feeb coj los kawm lus Askiv ntawm no. Ib hnub nej tsis yuav siv sij hawm ntau ntau, nej tsuas siv 10 txog 15 feeb xwb. Kuv ntseeg thiab kuv cia siab tias nej kawm tau xwb. Ok, nyob zoo peb sawv daws na yom.